As-salatu khairun minannam Allah kesehatan kepada kita Kalau kita tidak berguna Karena walaupun local... Ibadah Dia tidak akan naik Ibadah ini tidak akan ditambah oleh ya. Allah sehat misalnya kita sehat tapi tidak beribadah malah mungkin turun begitu juga kenikmatan diberikan oleh Allah misalnya harta harta kita ini tidak nikmat tidak berkah ketika kita tidak mempergunakan jalan Allah bisa jadi harta yang diberikan oleh Allah nikmat yang diberikan oleh Allah diambil oleh Allah misalkan kemalingan bisa jadi berapa oh, usaha itu selalu dimaling orang rupa selalu dimaling orang ini terjadi oleh kita Pak kan? nikmat diberi oleh Allah tapi tidak nikmat dan tidak berkah bisa jadi usaha kita kebakaran diambil oleh Allah oh, kita menurut ya Allah kenapa saya sesuatu berat dan lain sebagainya kecelakaan belum lagi kebakaran rumah anak kita kecelakaan kenapa tidak nikmat dan tidak berkah apa yang tidak cari apa yang kita makan ini pernah Rasulullah ditanya oleh sahabat ya Rasulullah saya meski tahu berdoa tapi doa tidak dikabulkan oleh Allah kata Rasulullah Makanmu dari makan yang baru, pakaianmu yang kamu bawa seorang dari hasil orang, dan sebagainya. Tidak nikmat dan tidak berkah makanya tidak akan ditambah oleh Allah Subhanahu Jadi Kamu sendiri ini Allah, jadi janji Allah, jika kita bersyukur akan ditambah nikmat kepada kita. Ah, kalau kita makan, makan pun ayam kampung. Cuma sampai sini dia sedapnya. Ya, ya baik. Kalau kita datang ke dalam, dah ada daging rasa. Disitulah letaknya nikmat kita makan. Ya pak makan kue pok sudah. Tapi nikmatnya sedikit hilang. kenikmatan. nikmatan. Jadi, jadi Allah yang pertama kita harus bersyukur Atas nikmat yang diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Supaya nikmat dan berkah Jadi, kamu harus ingin Allah Yang kedua, Allah Kata Allah, jika kamu ingat kepadaku, aku akan ingat kepadamu kasih tasburkum Jika kamu ingat kepadaku Aku lebih ingat lagi kepadamu Hari ini kebanyakan kita Pak Habis dari majlis ini Jadi kita dalam majlis ini Itu ingat bro. Ketika keluar kita dari majlis, ketika kita keluar dari masjid, ketika kita keluar dari pengajian dan musola, kebanyakan kita sudah lupa terhadap Allah. Syukur syukur kita ingat kepada Allah ketika kita solat dan ingat kepada Allah. Waktu di kantor dengan kesibukan kita misalkan kita sibuk di kantor dengan urusan-urusan dunia kita ada tangan sini dan tangan sana kita lupa toh... ketika kita lupa kepada Allah inilah kadang-kadang kita terlupa yang bukan hak kita kita ambil kadang-kadang yang kita tanda tangan kita terlupa bahwasanya tanda tangan ini manipulasi Kadang-kadang kita terlupa yang bukan menjadi hak kita kita tanda tangan menjadi hasil hasil yang tidak baik. Tetapi kalau kita ingat kepada Allah, takut kepada Allah, Insya Allah hal-hal ini tidak akan merasuki kita. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin kaum muslimin, Allah, mudah-mudahan kita selalu ingat kepada Allah gerak diri kita aktivitas kita di luar tetap ingat kepada Allah ketika kita ingat kepada Allah Allah lebih ingat lagi kepada kita itu janji Allah jadi bapak-bapak kita ini hidup tidak usah takut ya, jalan ini aja Ingat Allah kerjakan sholat Ibadah yang Allah berikan Kalau misalnya kita itu kerjakan aja Allah ingat kepada kita Tapi kalau kita tidak ingat itu tadi Di kantor tak ini Ini yang haram yang nanti waktu ah, Hidup sekali ingatnya Besok tayang ingat, cerita Efeknya tidak tahu bisa jadi harta yang tidak cari habis dengan ini dengan hasil yang tidak baik kita tak tahu tak terasa kemalangan demi kemalangan kemalangan demi kemalangan kita tak terasa kita asik asik terus terus baik hadirin kaum muslimin rahimahullah yang ketiga janji Allah jika kamu berdoa kepada Allah <tuh> akan dikabulkan. Pasti akan dikabulkan. <tuh> Tetapi masalahnya diijabah oleh Allah atau tidak itu hak Allah. Hari ini mungkin kita ada yang berdoa dan sekian tahun doa kita pasti dikabulkan oleh Allah. Tapi diijabah oleh Allah belum. Kalau tidak dijawab di dunia ini seperti akhirat ini dijawab. Ya Nabi salam alaika ya Rasul salam. صلت علينا عليها